Wakati ni sasa wa kuheshimiwa. Mwaka huu si kama ule wa jana, shetani alivyonifanya mnyonge. Mwaka huu milango itafunguka, Mungu wangu we nibariki. Mwaka huu si kama ule wa jana, shetani alivyonifanya mnyonge. Mwaka huu milango itafunguka, Mungu wangu we nibariki. Ni wangu, ni wangu mwaka huu, huu mwaka ni wangu na nyumba yetu. Mwaka huu nitapigiwa saluti, wakati ni sasa wa kuheshimiwa. Ni wangu, ni wangu mwaka huu, huu mwaka ni wangu na nyumba yetu. Mwaka huu nitapigiwa saluti, wakati ni sasa wa kuheshimiwa. Hakuna kuaibika tena, maana Mungu wangu ndiye kiongozi. Mwaka huu wengi watashuhudia jinsi Mungu atakavyonitenda. Hakuna kuaibika tena, maana Mungu wangu ndiye kiongozi. Mwaka huu wengi watashuhudia jinsi Mungu atakavyonitenda. Ni wangu, ni wangu mwaka huu, huu mwaka ni wangu na nyumba yetu. Mwaka huu nitapigiwa saluti, wakati ni sasa wa kuheshimiwa. Ni wangu, ni wangu mwaka huu, huu mwaka ni wangu na nyumba yetu. Mwaka huu nitapigiwa saluti, wakati ni sasa wa kuheshimiwa. Naomba kwa imani kubwa, kwa shangwe na furaha, huu ni mwaka wangu. Mlionichekelea hapo jana, njooni muone nitakapohitimu. Naomba kwa imani kubwa, kwa shangwe na furaha, huu ni mwaka wangu. Mlionichekelea hapo jana, njooni muone nitakapohitimu. Ni wangu, ni wangu mwaka huu, huu mwaka ni wangu na nyumba yetu. Mwaka huu nitapigiwa saluti, wakati ni sasa wa kuheshimiwa. Ni wangu, ni wangu mwaka huu, huu mwaka ni wangu na nyumba yetu. Mwaka huu nitapigiwa saluti, wakati ni sasa wa kuheshimiwa. Nasema hakuna kulia tena, mwaka huu magonjwa hayana nguvu kwangu, kushindwa sitamko la ulimi wangu, najitafsiria kushinda. Nasema hakuna kulia tena, mwaka huu magonjwa hamna nguvu kwangu, kushindwa sitamko la ulimi wangu, najitafsiria kushinda. Ni wangu, ni wangu mwaka huu, huu mwaka ni wangu na nyumba yetu. Mwaka huu nitapigiwa saluti, wakati ni sasa wa kuheshimiwa. Ni wangu, ni wangu mwaka huu, huu mwaka ni wangu na nyumba yetu. Mwaka huu nitapigiwa saluti, wakati ni sasa wa kuheshimiwa. Kazini, chuoni, hata kwa huduma, mwaka huu lazima nipandishwe cheo mimi. Mungu wangu atanidhihirisha, vita zote atanipigania. Kazini, chuoni, hata kwa huduma, mwaka huu lazima nipandishwe cheo mimi. Mungu wangu atanidhihirisha, atanipigania nishinde. Ni wangu, ni wangu mwaka huu, huu mwaka ni wangu na nyumba yetu. Mwaka huu nitapigiwa saluti, Mwokozi, wakati ni sasa wa kuheshimiwa. Ni wangu, ni wangu mwaka huu, huu mwaka ni wangu na nyumba yetu. Mwaka huu nitapigiwa saluti, wakati ni sasa wa kuheshimiwa. Matrix Empire. Marita Production. Royal Nick, I'm back again. Nimeachwa na wewe Mungu wangu. Si wimbo naimba tu, ila ni ombi langu kwako Mungu wangu, naomba unisikie. Si wimbo naimba tu, ila ni ombi langu kwako Mungu wangu, niondolee kikombe hii. Oh, Mungu wangu, Baba we, nimeachwa na wewe, naomba unipiganie. Oh, Mungu wangu, Baba we, nimeachwa na wewe, naomba unisimamishe. Hili limefanyika na yote ni kwa mapenzi yako. Mungu wangu, naomba nguvu mpya. Hili limefanyika na yote ni kwa mapenzi yako. Mungu wangu, nahitaji neema yako. Oh, Mungu wangu, Baba we, nimeachwa na wewe, naomba unipiganie. Oh, Mungu wangu, Baba we, nimeachwa na wewe, naomba unisimamishe. Ee Mungu Baba, nakutazamia wewe, jaribu hili lanivunja niondolee. Ee Mungu wangu, nakutazamia wewe, jaribu hili lanivunja niondolee. Oh, Mungu wangu, Baba we, nimeachwa na wewe, naomba unipiganie. Oh, Mungu wangu, Baba we, nimeachwa na wewe, naomba unisimamishe. Unapoinua wanyonge kutoka vumbini, Jehova, naomba huruma yako. Unapoinua wanyonge kutoka vumbini, Jehova, nishike mkono nishinde. Oh, Mungu wangu, Baba we, nimeachwa na wewe, naomba unipiganie. Oh, Mungu wangu, Baba we, nimeachwa na wewe, naomba unisimamishe. Wana Israeli walipokulilia wewe, Mungu wangu, uliwakumbuka. Wana Israeli walipokulilia wewe, Mungu wangu, uliwakomboa. Oh, Mungu wangu, Baba we, nimeachwa na wewe, naomba unipiganie. Oh, Mungu wangu, Baba we, nimeachwa na wewe, naomba unisimamishe. Wazazi wangu waliponiacha mimi, adui zangu walisema nimeisha. Wazazi wangu waliponiacha, adui walisema nimefika mwisho. Oh, Mungu wangu, Baba we, nimeachwa na wewe, naomba unipiganie. Oh, Mungu wangu, Baba we, nimeachwa na wewe, naomba unisimamishe. Yohana 14, mstari wa 1. Mioyo yenu isinungunike, mwamini Mungu na mwamini mimi. Yesu kawaambia mitume. Haleluya. As I worship you, Father, worship you. Yes, I worship you, Daddy. Remember me as I worship you, Father. Worship you. Yes, I worship you, Daddy. Strengthen me. I trust on you, my Lord. Baba nihurumie. I trust on you, my Lord. Jesus, strengthen me. I was not ready to face this temptation. I was not ready to face this temptation. I trust on you, my Lord. Jesus, strengthen me. Mpendwa, sikia, ya Mungu hayana makosa. Mpendwa, sikia, ya Mungu hayana makosa. I trust on you, my Lord. Jesus, strengthen me. It doesn't matter what you face, brother. It doesn't matter what you face, my sister. You trust in the Lord, He will make a way. You trust in the Lord, He will make a way. I am what I am because of your grace. I am what I am because of your grace. I trust on you, my Lord. Jesus, strengthen me. I trust on you, my Lord. Jesus, strengthen me. Leta mziki, nikumbuke Baba, nisilie tena, mimi wako. Nisilie tena, mimi wako. Nikumbuke kama ulivyokumbuka wana wa Israeli, ukawatumia Musa, akawakomboa kutoka mikono ya Farao. Nitumie malaika wako, Mungu wangu, nikumbuke, nisilie, Baba, strengthen me. Producer. Niko Dembo Itai. Leta mziki. Hallelujah. No. Wausĩtwe nĩ kĩweũ kingĩ na ndenda kĩvulanyo. Wausĩtwe nĩ kĩweũ kingĩ na ndenda kĩvulanyo. Vai ũilye ta Yesũ mwendwa. Vai ũilye ta Yesũ mwendwa, eka ngũlilikany'e. Wendo wa Yesũ, agape love. Sikia. Marita Production. Vai ũilye ta Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Vai ũilye ta Yesũ, Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Ũnzeng'etye mũno Yesũ, nĩ wendo waku mũnene, vati ũngĩ, vati mwa waĩlwe nĩ kũthaithwa. Ũnzeng'etye mũno Yesũ, nĩ wendo waku mũnene, vati ũngĩ, vati mwa waĩlwe nĩ kũthaithwa. Vai ũilye ta Yesũ, Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Vai ũilye ta Yesũ, Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Meko maku nĩ manene, ũw'o wa Mwĩai Yesũ, vati ũngĩ, vati mwa mũnyanya wa w'o no uwe. Meko maku nĩ manene, ũw'o wa Mwĩai Yesũ, vati ũngĩ, vati mwa mũnyanya wa w'o no uwe. Vai ũilye ta Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Vai ũilye ta Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Ausũwe nĩ wendo na matei Yesũ. Waĩthisye ĩkomano, walũngilye ndaimoni na wathayũũkya akw'ũ Yesũ ta Ndorokasi. Waĩthisye ĩkomano, walũngilye ndaimoni na wathayũũkya akw'ũ Yesũ ta Ndorokasi. Vai ũilye ta Yesũ, Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Vai ũilye ta Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Wendo ũtathimĩka. Ekana nakwa nĩthaithe Mwĩai mwene vinya, vati ũngĩ, vati mwa wĩ wendo mũnene ta ũũ. Ekana nakwa nĩthaithe Mwĩai mwene vinya, vati ũngĩ, vati mwa wĩ wendo mũnene ta ũũ. Vai ũilye ta Yesũ, Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Vai ũilye ta Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Mwendwa ndũeke kwĩmakĩa, nũndũ Yesũ aokomisye Isilaeli Misili, ndasindana na mũndũ. Mwendwa ndũeke kwĩmakĩa, nũndũ Yesũ aokomisye Isilaeli Misili, ndasindana na mũndũ. Vai ũilye ta Yesũ, Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Vai ũilye ta Yesũ, Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Yohana 15 na mũsoa 13. Wendo mũnene ta wa Yesũ ndwoneka. Akwie nũndũ wakwa naku, mũnyanya wa Yesũ. Haleluya. Wendo wa w'o nĩwonete va? Nĩwonete wendo wa w'o, nĩwonete Yesũ wakwa ũsu wenu. Ũkwete nesa, ũkandumye vyũ. Ndisa ũtelemwa nĩ naku, ndisa ũsindwa Yesũ, mũngiti wakwa. Wendo wa w'o nĩwonete va? Kwa Yesũ. Nĩwonete wendo wa w'o, nĩwonete Yesũ wakwa ũsu wenu. Ũkwete nesa, ũkandumye vyũ. Ndisa ũtelemwa nĩ naku, ndisa ũsindwa Yesũ, mũngiti wakwa. Wendo wa w'o nĩwonete va? Kwa Yesũ. Nĩwonete wendo wa w'o, nĩwonete Yesũ wakwa ũsu wenu. Nawe itulumo, nimebakia na wewe, wendo. Yesũ eka ngũthaithe. Wendo wa w'o nĩwonete kwakwa Yesũ, nĩwonete wendo wa w'o nĩwonete Yesũ wakwa ũsu wenu. Nainie wathi ĩtina wa itulumo, ninembaki na wewe, wendo wa w'o nĩwonete va, Yesũ eka ngũthaithe. Wendo wa w'o nĩwonete vakwa Yesũ, nĩwonete wendo wa w'o nĩwonete Yesũ wakwa ũsu wenu. Nĩnakundisa ũsonoka, ũkwatĩta mwana, wendo wa w'o nĩwonete va, tata ũsanguma. Wendo wa w'o nĩwonete va, Yesũ. Nĩwonete wendo wa w'o nĩwonete Yesũ wakwa ũsu wenu. Nĩnakundisa ũsonoka, ũkwatĩta mwana, wendo wa w'o nĩwonete va, tata ũsanguma. Wendo wa w'o nĩwonete va, kwa Yesũ. Nĩwonete wendo wa w'o nĩwonete Yesũ wakwa ũsu wenu. Wĩ mũnene Yesũ, nĩwaĩlwe nĩ ũthaithwa mĩthenya yonthe ya thayũ wakwa. Ũngĩ wĩ tei ta kũoneka vamwe, vatingwa, vatingwa. O tondũ weewie kĩĩo kya syana sya Isilaeli, wasyumya Misili tũ Kanaani, nĩw'e Yesũ. Alyũla maũndũ makwa, nĩthĩwe na ũkũsĩ mwakanĩ. Mũsyaĩĩsya nĩkwatĩe kĩoko kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Vaa nĩvo Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Stephen Mwema. Kĩla Wakatano tũkomanaa kwakya saa 2 kũvika saa 3 tũkamanya we nũũ, na ĩndĩ ũla twĩ nake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ mwini wa gospel, mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Mwĩai. Wĩ kũu ngalĩko ĩsu, wĩ na kĩndũ ũkwenda kwony'a mwene nthĩ kana andũ mamanye maũndũ ala wĩkaa, mamanye we nĩwe ũũ, no ũke na ĩndĩ wĩneena naitũ nĩ kana ĩndĩ wĩsethĩa nĩwavika vaa. Na ĩndĩ nũkwĩtha itũelesya maũndũ me kĩvathũkany'o, na nĩtũkwenda ũsoma ĩũlũ wa ũndũ ũtonya ũrekodi wathi mũseo, na ĩndĩ ũndũ ũtonya kwĩyĩkalya nĩ kenda ĩndĩ wĩsethĩa wĩ mwini mũseo wa gospel, na maũndũ angĩ maingĩ vyũ me kĩvathũkany'o. Nĩtawa Stephen Mwema, karibu nthĩnĩ wa kĩlungu. Wĩ mũseo mũtumĩa? Ĩĩ, nĩ mũseo nyie. Nenda ĩ, ũye mũsyaĩĩsya ĩ, mbathi isu syauma syakanĩte ũu nĩwe winĩte? Okay, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngũkethie ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Mwĩ aseo, nĩkwatya mwamũka nesa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Nicholas Mbondo. Nĩ vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ Mũtongoi TV, ndimũnjulisha kana mbathi isu syauma kũthaũkwa ninyie ninĩte. Ĩĩ. Kwoou tu nĩtawa Nicholas Mbondo. Katĩ wa mbathi isu syonthe, ũla ũkilasya wew'a ũthaũkĩtwe vandũ ũkew'a waũgusa mũno mbee wa, syonthe nĩ nzeo, syonthe nĩkũgusaa, but ũla wĩw'aa waũtina vandũ emotional? Yeah, wathi ũla nĩw'aa nĩ ta wookie na kĩtumi kana wantina vandũ ngew'a naathimĩka, nĩ wathi wĩtawa Wendo wa W'o. Wendo wa W'o? Ĩĩ. Ko wendiwe naĩ? Ĩĩ. Mwemeka ngũtavye. Matukũ aa yu wendo ũla ũtialĩtye wa w'o yu no wendo wa Yesũ mwene. Ũla nĩ agape love. Okay. Yeah. So, wendiwe naĩ wethĩa ti wa w'o kana what happened to, nĩkenda kũtrigger kĩu wĩsethĩa nĩwoona vaa andũ ala angĩ maikwendana seriously? Nĩwĩsĩ no ũkũne visa ĩ. Ũkona ve type category mbingĩ sya wendo. Ta syĩva? Ve wendo wa mũndũ to mũndũ, wendo wa mũndũ to kĩndũ, na ĩndĩ wendo wa w'o yu ũla nalifaya wathinĩ ũsu nĩ wendo wa mũndũ, relationship yake na Ngai. Okay. Nũndũ ũsu nĩ wendo ũtathela. Mũndũ wĩna ĩtinga ũkwenda ĩtinga yake wendo. Ũsu nĩ fake? Ũsu nĩ fake. Ĩtinga tyo yanangĩke, ĩkoywa. But wendo waku na Ngai ko wĩsa kwanangĩka na ũkoywa. So, wavikie vai? Nũndũ mũndũ yu make conclusions imwe wĩthĩaa ve kĩndũ kya mũsukuma. Wavikie va, wethĩa ũũ nĩw'o wa w'o? So, kĩndũ kĩla kyanzukumie. Okay, nĩwĩsĩ no wĩse ĩtha wĩna, like, friends, eh? But mayũka vandũ ĩla ũmanidi more, maikwathũkĩa. Mwĩthĩa mwĩendene nesa, wĩ wendo wa w'o, lakini nĩwathũka. Okay. Lakini wĩ ndũũ na Ngai, vai vandũ wĩsa ũkwathũkĩa. Kwoou mwamenanĩie kwaĩwa. Ai, ti wa expect kwaĩwa. Ama ũtethye, lakini o kĩndũ kya mũthemba ũsu. Yeah, pio kwenda mũndũ, lakini wĩthĩa eka wambe enda Ngai mbee. Nũndũ maandĩko masasya ĩ, wamba ũmwenda Ngai mbee na syĩndũ ila ingĩ syonthe ikaatĩĩa. No kwĩthĩa andũ maiaa expectations nene mũno kwa marafiki moo, na ũkesethĩa marafiki moo maitonya ũvikĩĩa vu, na makona marafiki ta fake, lakini no ũndũ maina ũtonyi. Ĩsĩ maandĩko masasya ĩ, ũla wĩkwatasya mũndũ nĩ mũumanĩe. Na mbana weewie woo ĩla marafiki mata come through? Ko naew'a woo, nendie o pass ĩ message. Nyie on my side ndyaew'a woo, but nenda o pass ĩ message ĩvikĩe mwĩthukĩĩsya. Okay. Oh, okay, nĩ sawa sawa. Mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, tũendee na kũneenany'a na mwini wa mbathi sya gospel, na ĩndĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũtonya ũsoma na twaĩlĩte ũsoma na tũkwĩtha tũisoma ĩũlũ wa wini, na ĩndĩ kwĩsĩla 23915, etha wĩna ĩkũlyo, wĩna ũtũmani, nũkwĩtha wĩtũnengeleelya na nĩtũkwĩtha tũyosa na nĩtũkwĩtha tũisoma, na ĩndĩ kwĩsĩla pia mũtandaonĩ witũ wa Facebook, Mũtongoi TV, twĩ live, na ĩndĩ twĩ live nĩngwĩthĩa pia ngĩsoma comments syaku, nona syĩ several ila syendee na kũka, nĩngwĩthĩa ngĩsoma comments syaku nĩ kenda yũsethĩa nĩnamanya ũndũ ũkwasya. Damaris Kĩmũyũ wasya wĩ tuned, Wini, nĩnakwona Kiongozi 254 Official asya wendo mũnene wĩthaa ũshikĩte ũshika. Esther Mbithe asya e tuned kuma ngalĩko sya Mercy Revival Church kya Sioni, na Nicholas Mbondo nĩ mũna, nona andũ maikwenda mũno. Tuned from Kitui, keep moving my friend Nicholas. Na ĩndĩ ũsu nĩ Lerin Tesh, na ĩndĩ ve Lisa asĩtye tuned, na Mula the Dancer asĩtye tuned from Nakuru. Msalimie Nicholas Mbondo, mũna wa vinya vyũ, I'm tuned kuma ngalĩko sya Kiambu. Msalimie Nicholas na umwambie azidi kujituma. Naona andũ maikwenda mũno. So, wasya nĩ mũmani ũla ũiĩte wĩkwatyo wake kwa mũndũ. Ĩla andũ mena marafiki maĩlĩte kũset expectations sivw'ana ata, na the role kana mwanya wa rafiki thayũnĩ wa the other rafiki wĩthaa wĩ wĩva? Okay, nĩ ũseo kwĩtha na ma friends. Nũndũ ve kitendawili kyasasya kana kidole kimoja, yaani mtu mmoja hajiwezi, kitu kama hiyo. So nũseo kwĩtha wĩna ma friends, na nũseo kũtethany'a. Kwoou nyie ndina ndyasasya kana wĩthwe na wendo wa Ngai wĩ weka. Nĩsĩ maandĩko masasya kana mũndũ wombiwe kwa kĩtutya kya Ngai. Kwoou ĩla wamwenda mũnyanyau, wamwenda Ngai. Ĩĩ. No tondũ ũmwe ta ndyũkĩla ũmũnthĩ ũũ ngasya ĩ, nĩmũtangĩĩe, nĩmwendete Yesũ Klĩsto, Yesũ Klĩsto nĩ mũtongoesya wa thayũ wakwa, ndakwendete we. Nĩtha ndikengana. Okay. Yeah. Aya. Wathi ũsu wa wendo ĩ, kwa tũlikĩlĩĩlye, kwa ina, nĩ kenda wĩsethĩa andũ nĩmamanya ĩ, nĩw'e kweli, ti mũndũ ũngĩ. Ai, wendo wa w'o nĩwende, wendo wa w'o nĩwonete va? Nĩwonete, wendo wa w'o nĩwonete, Yesũ wakwa usũwe mumo ngwete nesa, no kandũmya vyũ. Ndyĩsa ũtelemw'a nĩ naku, ndyĩsa ũkĩa kĩndũ, mũkiti wakwa. So, aini me kĩvathũkany'o, ĩla mekwina mbathi, mekwandĩka mbathi, Ve syĩndũ ila masyaasya, maivĩtũkĩthya mũndũ no aine wathi, no aandĩke wathi, na ĩla ũwina oyu, akaina myaka 5 yũkĩte, amina ũvĩndũa syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o, kana akalea kwĩsa ũwina, we ũsyaasya factors syĩva, ũyasya wathi ũno wĩ ready for recording? Okay. Yeah, wakũlya ĩkũlyo ĩseo. Ngewa ĩsu nũkwĩtha ũitũnenga, nĩ kĩndũ kya vata mũno nũkwĩtha ũitũsũngĩa. Aya, mũsyaĩĩsya, endeea na kũneena naitũ, endeea na, ethĩwa wĩna ĩkũlyo ũkwenda ũkũlya Nicholas, na ketha wĩna compliment ũkwenda ũnenga Nicholas, ketha wĩna kĩndũ ũkwenda ũtavya Nicholas nthĩnĩ wa savalĩ yake ya wini, na ketha ve kĩndũ ũkwenda ũsoma kwĩsĩla kwa Nicholas, nĩtũkwĩthĩwa tũyosa ũtũmani waku na tũyũsoma kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook, ũla nĩ Mũtongoi TV, na ĩndĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa SMS, ĩla nĩ 23915, ainĩte mbathi syĩ kĩvathũkany'o ta Wendo wa W'o, ũsu wamina ũtũtavya, na ĩndĩ ve wathi ũngĩ very interesting wĩtawa Nimebaki na Wewe, pia nũkwĩtha itũelesya wathi ũsu, na ĩndĩ nĩ circumstances syĩva ila ũkomanĩte nasyo ũkesethĩa atiĩtwe na Ngai e weka, maũndũ asu me kĩvathũkany'o. Kwĩsĩla SMS 23915, Mũtongoi TV, kethya mwini ũsu mũno nĩ Pastor Samson Mũtonga kuma Kabati, Kitui. Ũsu nĩ pastor, nĩ mwini wa gospel, na ĩndĩ e vata na kũsupport aini ala angĩ. So ambĩa nĩ ũkethye mũno. Aya, nĩ mũvea, na ĩndĩ brother ũsu aendee nesa mũno, mwĩe naendee na ndakese kũkw'a ngoo. Aya, he kamwana ngalĩko sya Chua, nasya mwana ũsu aendee nesa na aendee na kwĩtũma. Wow, naona people like you and na naona mayendeewe nĩ ministry yaku mũno. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, o naku, ketha wĩna kĩnengo wĩ nakyo, kana wĩna ũndũ wĩkaa, na nũkwenda ĩndĩ nĩ kenda wĩsethĩa andũ nĩmamanya syĩndũ ila wĩkaa, tũneenanie, nĩ kenda ĩndĩ wĩsethĩa nĩwavika vaa, na ĩndĩ nĩwonia nthĩ kĩla wĩkaa. Gidi Kim kuma ngalĩko sya Embu Town, tuko locked, ngethesye mũndũ wĩ Boni Mũtũa, e vau, oh, tiwe wĩtawa Boni tu? Oh, aya, tuko, asya nĩwende ekũya ngalĩko sya Embu University, na aendee na kũsyaĩĩsya. Na ĩndĩ, tũelesye ũndũ factors ila ũconsider, ila ũsyaasya nĩ kenda ũvĩtũkĩthye wathi, ũũ nĩ ngũrecord. Okay, nĩ kenda nĩvĩtũkĩsye wathi, kĩndũ kya mbee nĩsiasya nĩ ĩvinda. Yu ta ndiandĩka wathi wa Wendo wa W'o, ũyũkaa, ĩ revelation ĩyũkaa, ndiwandĩkaa ona kũvikĩa kũthi studio. Na inaandĩkie, ndyaandĩka ũmũnthĩ ngasya nĩthi studio ũmũnthĩ kana ũnĩ. Nĩ wathi nekala naw'o. But weethĩa bado nĩw'a ve kĩndũ, ve kĩla. Okay, sawa. Ngewa ĩsu ĩ, nũtũnenga, twenda kwamba, mũsyaĩĩsya, namba no ĩla 23915, na ĩndĩ watũma ũtũmani waku, nendee na kũsoma kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na ĩndĩ mũtandao witũ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na hello, alikuwa mwalimu wangu, msalimie sana na umwambie anichukue kama dancer. Story isu tũkwenda ũmanya waĩ mwalimũ wake va na wasomethasya ĩsomo yĩva. Nĩ Beatrice Peter kuma Kanyangi Kiunduani, tuko pamoja. Ona wĩna mashabiki kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o mũno. Okay. Wavika kũu Kiunduani, Makindu, Mombasa Road? Mwa ndyavika. Okay, ũkavika, yes, ũkavika, ũketwa kũthi ũka perform pau. Nĩtwashughulikia. Tuelesye wasya ũsyaasya mavinda. Okay, nĩnawete ĩvinda kĩndũ kya mbee, na nĩnaũnenge. Okay, Mũema ngũtavye. Ndavye. Ĩla waĩ mũnini, nĩwasasya wenda ũthi sukulu. Ũkethĩa nũkwona ala angĩ nĩmaĩ sukulu, watiwa mũsyĩ weka, lakini wenda ũthi sukulu. Lakini ĩla ĩvinda yavikie nĩwatwaiwe sukulu, na walatya kĩla walatĩte. Tũngwatya. Kwoou nĩmaanisha ata? No nandĩke wathi ũmũnthĩ ũũ. Wathi wĩ na ũvuany'o wa kĩndũ kĩna. Lakini wĩthĩa yĩ ĩvinda ya kũwina ndũnavika. Okay. Nũndũ yĩ ĩvinda nayo ti yĩu. Yeah. Okay. So wathi ũsu na ũatĩĩe na ĩvinda. Ĩĩ. Ya wethĩa nĩwoona kweli wendo ũla ũtialĩtye, ĩĩ, ũla mũnene na wa w'o ũla ũtathela. Okay. Ũte heartbreak. Ĩĩ. Na wa Yesũ. Winaa nĩkĩ? Okay, ninaa nĩ pass message, na wini nũtavany'a. Yeah, na pia wini nũsukumaa mũndũ kwina. Nĩngũkũlya ũtangasaa nĩkĩ? Kwa hiyo factors ila sya kwĩtuma ndũtangasa. No professional, yeah. But o ndũtangasa wĩw'aa wĩ sawa, na wĩw'aa ndũkũna ũndũ ũla waku wendete. Ĩĩ. Sawa, twende. Yeah. Okay. Aya, nĩ kenda tũke vaa kwa wathi ũno wa Nimebaki na Wewe, twenda ũmanya ĩ, kwĩana kwaku kwaĩ na wathi nthĩnĩ? Yeah, kwaĩ na wathi. Ona kuma nĩ mũnini. At what point wathi walikile? Okay, nĩsĩ kĩndũ kya mbee naĩ mwalimũ wa Sunday. So, nje nĩvo vu ũkwĩwa yu wĩ mwalimũ? Nzomethetye ona high school. Aya, tũtwae mpaka tũvike vu. Naĩ mwalimũ wa Sunday. Natongoesya syana. Vau nĩsĩ mwalimũ wa Sunday wĩthaa ndũitavya ũvoo na ndũsinĩa. After that, before period ĩsu ya mwalimũ wa Sunday. Waĩ mwalimũ wa Sunday kanisanĩ wĩva? Ĩtwa Kyasioni Baptist Church wĩ ku Matu. Ĩĩ, kwenyu nĩ Matu. Ũtũinĩ wĩtawa ata? Kyasioni. Kyasioni. Okay. Yeah. So, yu nĩ mwalimũ wa Sunday. Before nĩtw'ĩke mwalimũ wa Sunday, nĩtangĩĩwe yu. Vau ĩtina weethĩa ndimũtangĩĩe. So, nĩnendaa tũmaandĩko mũno. Ndyaĩ nĩtĩa, in fact, ndyaĩ nĩtĩa. Ya kava nĩmanya ũndũ means syonthe ila ngũthi. Kwĩ sukulu, kũte sukulu. Okay. Ndyaĩ nĩtĩa kamaandĩko. Na nasũngaa mũno. Wokie ũkomanĩa na Yesũ va? Okay, nookie ũkomanĩa na Yesũ. Okay, ve kisa kyapenĩie nĩ kenda none kana ndyaĩlĩte kũendaa tũmaandĩko. Nũndũ ĩla kĩu kyatilĩkile, yu nĩwe noonie ve vata wa ũtangĩĩo. Naendie vandũ kyathĩ kya Wakatano wĩoo, nũndũ nyie naendaa sya wĩoo. Nĩkĩa naĩ o mũnini, nyie ndyendaa kũsũnga. Na ndwavatawa nĩ asyai? Ai, aũme mayĩvithaa. Okay. Saa isu wĩ kĩlasi kĩva? Saa isu nĩ o vano form kyaũ, form one, form two vau. Na you, what are you getting from it? Nĩ kyaũ kĩla kyaũ, like, nĩ kyaũ wosaa vo? Ai, nĩwĩsĩ Mwema ĩ. Ĩla wonaa mũndũ ndeka ũndũ wake. Ĩĩ. Ew'aa e mwĩanĩe. Yani the fulfillment ĩla wakwata, wew'aa ata, nĩ kyaũ wew'aa, waumaa na kyaũ vu? Ai, nyie ve kĩndũ natethekaa nakyo ateo wathi kũsoma. Yani wew'aa mwĩĩ wĩna, yani wew'aa ũndũ mũndũ ũtonya ũthi ũnywa soda, akew'a uma e refreshed, kĩndũ kya mũthemba ũsu. Like, akathi kanisanĩ, akauma, ew'a ngoo yĩ mbĩanĩe, like, wenũka, wew'aa ata? Yeah, nũka nĩw'ĩte mũyo. Nũndũ ĩnasũnga. Okay. Na yu nĩĩlatĩte, ve kĩndũ kĩngĩ. Okay. Yeah. So the main agenda yaĩ kũsũnga kana yaĩ o wathi? Kũkwĩw'a wathi na kũsũnga. Nĩsĩ wathi kũsũnga, okay, kĩndũ kĩmwe. Okay. So what happened to Wakola? Taendie, na yu ethĩa syosi kwaũie mbua yaĩ mbingĩ mũno, kwanza nesa ũtwawa kĩw'ũ. Nũndũ nĩsĩ saa isu nĩwĩsĩ wathi mbingĩ siũkothela saa 6. Syathela saa 7 kĩla mũndũ ndenũka ũndũ wĩsĩ. Na saa isu kwĩ mbua. Ĩkũthi tesa ũkue kĩw'ũ, aũme ala taumĩte mũno taendaa Kĩmbongi ũyu. Ala teetanaa. After incidents ĩsu yu noona nambĩĩa kwĩsilĩla. Ũkwĩsilĩlanĩ yu vau nĩw'o nambĩĩe ũthi kanisa, natangĩĩwa. Na noona kweli vaĩ vo ve vata mũno kũte vaya nĩĩ. Ve tofauti ĩva thayũnĩ waku kuma watangĩĩwa na ĩla ũtaĩ mũtangĩĩe, eka kũsũnga tũmaandĩko? Tofauti no nene mũno. Ĩsi nĩmĩelesya ata, kote nene mũno. Ta kyaũ? Kĩndũ kya mbee, kuma ĩla ndaĩ mũtangĩĩe, naĩ na ma friends maingĩ mũno, takitaa kwanangana. But ĩla natangĩĩwe, though ma friends metha me anini, but we yani tĩ kwakana. Nũkwona ve vandũ ngũvĩtya, ũkambĩa niko, vaa, vaĩle ũthiũ, vaĩle ũthiũ, nga correct, ngaendeea nesa. Okay. But nĩsĩ ĩla ndaĩ mũtangĩĩe wethĩa kĩla maũndũ me sawa, na nyie ndyamanyaa kana ngwĩka naĩ. Okay. Nũndũ ala nĩ namo, ala maĩle kũndaa, ala twĩkaa maũndũ maitũ twĩvithĩte. Tĩ sawa ithyĩ. Okay. Yeah. Nĩ kyaũ kĩndũ kĩmwe kĩkĩkĩte thayũnĩ waku ũkasya keka ti Yesũ, keka ti ũtangĩĩo, kĩĩtha kĩ thayũnĩ waku? Okay, nyie kĩndũ kya mbee yu keka ti ũtangĩĩo yu. Ona ndyĩtha vaa yu kĩndũ kya mbee. Wĩtha va? Ona koni imagine. Nesa ũseũvya mbandi. Naĩ na mbathi sya mbandi. Na, yeah, kwĩ andũ mainaa o band? Mai o kw'o, na ndyĩtha nĩ wa mbandi, yu ko nĩtha vaa saa ta ino. Okay. Yeah. Ĩyo ti point number one. Ndyĩtha ndivanga mbandi ya wĩoo vala ngũkũnĩla syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na nĩ kyaũ kĩthaa kĩte sawa thayũnĩ waku? Then wĩvangĩthya band, nũndũ probably no ũkwata mbesa, nũkwina, ũkaĩvwa, ũkakwata mbesa, ũkatwaa ngalĩ. Okay, yeah. But ve kĩndũ ngwĩie. Ngũtavisye kana ũ Yesũ mbee na syĩndũ ingĩ ikatĩĩa. Kwoou yu vaa nĩĩ nĩ sawa. Okay. Ve kĩla mũndũ nĩwĩthaa ena desire yake. Ĩvinda ĩla wathi wambĩĩe kũka, kuma ũyambĩĩa, wĩ o mũnini, ũirekodi wathi wa mbee, desire ĩla wĩthaa nayo, wendi ũla wĩthaa naw'o mũnene nthĩnĩ wa wathi nĩ kyaũ? Okay, wendi ũla mũnene, as I grow, wa ministry ĩno nĩ kũvikĩa andũ aingĩ. Na ũvoo kũũnyaĩĩsya kwa andũ aingĩ. Yu kwa tũnenge kĩndũ, ve kĩndũ kĩtawa quantifiable, kana kĩndũ kĩtonya kũeleeka, ũkethĩa atĩ nendaa kwĩka ũndũ mũna fulani, nendaa ũvikĩa andũ mana ũndũ na, nendaa kwina vandũ vana ũndũ na, nendaa kwĩtha nĩna subscribers mana ũndũ na, kana nendaa kwĩtha, as in kĩndũ ĩ kĩtonya kũeleeka ĩ, kĩndũ kĩmwe wendaa kũvikĩa nthĩnĩ wa savalĩ yaku ya wini. Okay, nyie nendaa ũvikĩa vandũ wĩthĩe yu kĩla mũndũ nĩwĩsĩ kana ve mwini wĩtawa Nicholas wĩ vandũ wĩna gospel, na nĩwĩsĩ mbathi syake nĩ mũathimaa, na no ivĩndũe maisha ma mũndũ. Ĩĩ. So, nĩ kyaũ kĩla ũendee na kwĩka kũĩkĩĩthya kana kĩndũ kĩu nĩkyeethĩwa mũthenya ũmwe? Okay, nĩ kenda kĩndũ kĩu kĩthĩwe, kĩndũ kya mbee nĩnĩendee na kwĩ market. Like ũmũnthĩ ndivany'a kona akinya vau na kona ivesi. Kĩndũ kĩngĩ nĩnĩendee na kũ make sure kana nĩnalekya mbathi kwa ĩvinda. Kwethĩwa ta ũsu wa wendo wa w'o, ĩla naleketye audio, video nĩvangĩte nĩngũlekya ta mwei ũũ ũkĩte. Okay. Yeah, wĩthĩe kana ve na flow ĩsu. Nĩ kenda ũvikĩe vau, nĩ challenges syĩva ũkwona syĩ on the way towards kũvikĩa desire ĩsu wĩ nayo? Okay, challenges ila syĩ mbingĩ kwa ministry ĩno yu nĩ support. Support ya more so financial support. Nũndũ wĩthĩa, for example, ta yuyu. Ĩno ĩsĩ o yuyu, for example, ũmũnthĩ ũũ, no nĩthi studio ngaina, na no nĩ shoot video ũmũnthĩ ũũ. Lakini ndene ĩla support wĩthĩa ndĩlaiti ĩsu. Pia kĩndũ kĩngĩ ngomanĩte nakyo nĩ Ĩ support wĩmaanisha ata? Wĩmaanisha andũ moke makwĩvĩe studio ĩ, kana No, nũsĩ wambĩa nĩelesye what specifically? Challenge kĩla nĩ nakyo. Ĩ, the financial towards challenge. Kũvikĩa vau. Yu, in terms of support, kwa expound wĩmaanisha ata? Kwa, what does support mean to a minister, to an artist? Ĩkũlyo yaku ĩkũlĩtye. Ndiũkũlĩtye challenges generally sya wini. Nĩũkũlĩtye ndwasya ve vala ũkwenda ũvika, wĩsethĩa kĩla mũndũ nũkwĩsĩ. So, obstacles ila syĩvo kũvikĩa goal ĩsu wĩ nayo. Hakuna. Hakuna. So hiyo nitafikia, hakuna challenge. So, etha vai challenge, it means then walĩte kwĩthĩa tayari ũvikĩte. No. Like, nĩ kyaũ ĩ, in short, nĩ kyaũ kĩtumĩte wĩthĩa oyu ũte vau? Okay, kĩndũ kya mbee no nasye time. Nũndũ nye, okay, nĩnaĩ comrade. University of Eldoret. Ah, ũnaĩ wa kũinama, tio? Yeah, yeah, yeah. Yu kũinama ĩnainamĩte mũno. Yaani, wĩsĩ kwĩsokeretye ĩla time ĩ. Pia yu wanewa kaelbu kaku. Kũkavangĩa rent, food. Kĩsoka umĩsya tũkili tũna wasya eka nĩ studio nine wathi mũseo. Wĩthĩa challenge nĩ kingĩ. Na kĩu tio challenge kĩmwe kĩtatumĩte ũtavika vau kana? Ĩĩ, lakini ndi ũtavika challenges from now. Kũni ĩsĩ kũlũ ndwa kũla in general. Lakini so that is one of the key, finance nĩ kĩmwe kĩtumĩte ũtetha wĩ vau tayari. What else? Kĩngĩ nĩ kĩu time. Time as in? Time ti kĩu ngũkwĩa. Kana ndũna saa sya kwina kana? Ya, masaa mainethaa ngavu. What about now? Sahi at least I have time. Na pia, okay, vau ĩtina, ndinethaa nĩ serious na wathi mũno. Nũndũ nĩkwatĩ ona ndyambĩĩa nye naina wathi nĩĩthukĩĩasya. Ngeĩthukĩĩasya, ngew'a nĩ sawa. Actually, ona ndyĩsĩ kĩndũ, vai mwini nesene nake. Ndyĩsĩ ona YouTube nĩ kyaũ, kĩvingwa wata. TikTok nĩlikile mwako, nye ndyamĩsĩ, ona ndyĩsĩ vata wayo. Ona FB page nĩsĩ wĩ na FB friends 1000, ĩsu nĩyo page, as in, sikuwa najua kitu. Yeah, so, pia kũmanya mũno. Ĩĩ. Aya, wathi uma high school, wasomethya syana, wathi ũsomea kyaũ? Nasomeie, okay, nasomete school yĩtawa Mbingoni Secondary School yĩ vu mĩsyĩnĩ. Then after that, nĩ university ukapata long holidays. Nĩngũthi ngasomethya vau. Wasomethasya ĩsomo yĩva? Somethasya hesabu na chem. Wow. Ona syana ii nzomethetye. Kũyo mũthũku wĩtha nũtonya ũsomethya hesabu? Ai, mbaya sana. Okay. Ndio maũtavya. Ĩĩ. Isu isu syaĩ favorite subject. Nthĩnĩ wa, we ũsomea walimu? Ũsomea kyaũ? Business. Ũsomea business? Na nũsomethasya chemistry? So, in chemistry, for andũ ala maybe metha mesĩlile mavĩte, makomanĩie nayo anywhere kũu nzĩanĩ, what was your favorite, kana kĩndũ kĩla wendete ĩũlũ wa chemistry? Like, either subject, topic, kana an idea, yani, nthĩnĩ wa chemistry, your life in chemistry, kĩla wendete mũno nĩ kyaũ? Okay, me high school, my worst subject ilikuwa languages, more so Kiswahili, English. Hapo ndio nilikuwa naona vitu zangu sielewi. Okay. Sijui mapoem nini. But yu nĩsĩ chemist ndĩ Kĩsũngũ. Ndikwasya ĩ, nĩ kyaũ wendete mũno ĩũlũ wa chemist? For example, balancing equation. Oh, balancing equation. Yeah. Okay. No kĩla wamenete ĩũlũ wa chemist? Okay, kĩla namenete nĩ, ndiũlĩ nĩ practical. Nĩkala, nĩtawa colorblind. Nĩtawa, yeah, colorblind. So naona pink, red, sijui ni green, nini. Hata pink sijui, naona white. Naona red na nasikia ni maroon. Sasa aje? Na mimi naona red. Oh, okay. Mpaka ona yu? Ah, mimi ndisema rangi. Ona yu? Wĩkĩte langi ũkani ũyu? Ĩĩ ti white. Ĩno nĩ maroon. Mana nũkwona wĩ sawa? Ndavĩtw'e. Okay. Yeah. Okay. Sawa. Then, wamina kũsoma business campus, weka ata? I'm still waiting my graduation. Oh, ndũnamba graduate. Yeah. Okay. Ĩla ũkwina ĩ, nũsyaasya syĩndũ, ũkasisya aini ala mevo na ala mathrivĩte. Nĩ kyaũ wonaa nthĩnĩ wa gospel ministry ũkasya no nende kwĩsa ũtw'ĩka kĩu? Characters wonaa nthĩnĩ wa gospel ministry, kana achievements, kana maũndũ maseo wonaa nthĩnĩ wa gospel ministry, ũkasya kĩĩ no nende kwĩtanĩw'a nakyo? Okay, kĩndũ kya mbee nĩnonaa aini fulani metũmĩĩte nesa. Ũkethĩa mwini ũsu, yeah, ndena maũndũ maingĩ ma social media, ndena kĩko kya mĩtandao, but nĩwĩtũmĩte, nĩwĩtũmĩte na nĩwĩsĩ kĩla ũkwĩka. Na wĩsĩ ũndũ Ngai wamũtũmie eke. Ũkethĩa na admire kuwa hivyo. Yeah. Nĩ kyaũ wasyaa kĩĩ ndyenda ũtw'ĩka nthĩnĩ wa gospel ministry? Nthĩnĩ wa gospel ministry. Ũkasisya syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o kana andũ me kĩvathũkany'o, like characters syĩ kĩvathũkany'o, ũkasya nĩ gospel minister, lakini kĩĩ ndyenda kũtw'ĩka. Kĩndũ kya mbee ndikaamanyĩke kwa ũthũku. Kĩndũ kya kelĩ, apart from kũmanyĩka kwa ũthũku, kĩndũ kya kelĩ nĩ, how do I say? But nĩkwatya kĩu kyakuta syĩndũ syonthe. Na ndikaavulwe nĩ Ngai, nĩvike vandũ nũlwe nĩ Ngai, kana nũlwe nĩ ala metha maũngama nakwa mwanyanĩ. Yeah. Ve andũ mesĩkĩe kwa ũthũku, ethĩwa wĩ wasya ndũkwenda kũmanya kwa ũthũku syĩndũ wonaa. Nĩ kyaũ, like, tũvikanga vu ata ũkesethĩa mwini wa gospel, nũndũ aĩ mũseo, na keka maybe nĩwamwĩkie interview, ayambĩĩa asya ndekwenda kũmanyĩka kwa ũthũku, lakini probably esa ũvika vandũ amanyĩka kwa ũthũku. Wona nĩ kyaũ kĩtumaa vaivikwa vu, na ũtonya kwĩka ata kũkĩ avoid? Kĩndũ kya mbee no nasye, nĩsĩ fame no ĩvike mũndũ ndasenzya, fame changes, eh? No ĩũ change ũkethĩa ũnatindanasya na andũ ma low class. Saa hii umekuwa fame, yeah, you have money, so unawalenga, sasa unaanza kujipandisha cheo. Na nĩkĩ ũkwona kĩu kĩitonya kwĩkĩka? It is impossible to me. Nũndũ mwema ũndũ wĩyĩsĩ. Yeah, you, nĩwĩsĩ mũndũ ũsu no waĩyĩsĩ. But yuko wĩsĩ kana nĩweeyĩsĩ. But ũndũ wĩyĩsĩ. Na ũndũ weekete. Na kĩndũ kĩngĩ, ve ũndũ wonete. Okay. No ĩtha mũndũ ũsu atonaa ũngĩ waĩ vau mbee wake, ũndũ wookĩlile. But wĩsĩ saa ĩno yu ithyĩ tĩkwĩana, nĩtĩkwona, nĩtĩkwona. Kwoou, yeah. Kwoou wakwata mbesa na nguma wasya ũka behave ata? Venye na behave saa hii. Tata. Mtu wa watu, mtu abo, mtu loyal, yeah. Okay. Lastly, wĩtha ũyenda perform wathi va twĩmina? Enda perform ũsu wa wendo wa, nĩsĩ nĩ na ili sya wendo wa wona nimebaki na wewe. Nĩsiendete o syelĩ. Wendo wa w'o? Okay. Kalũnda prepare wendo wa w'o, twĩmina nũkwĩtha i perform. The next 5 years in your ministry, what does that look like? Ah, the next 5 years nitakuwa mbali. Kwa tũnengei a breakdown of myaka 5 yũkĩte ĩ. Ũtwĩe, for example, in 5 months, in 1 year, in 2 years, in 3 years, in 4 years, in 5 years. Ngetha nĩvikĩte vaa, ngetha nĩkĩte ũũ, nenda kwĩtha nĩkĩte ũũ, nĩkenda ũtũnenge then full picture ya what we will see after sub goals isu ũvikĩte after 5 years. Okay, 5 years to come, according to plans ila nĩnasyo kĩwathinĩ, nĩngwenda itha kĩndũ kya mbee, ona mwaka ũndũ ũthela ndyĩsa itha vala nĩĩ ũmũnthĩ. Nũndũ vala nĩĩ o tivo nĩĩ ũmũnthĩ. Okay. Kĩndũ kĩmwe nyie nĩkaa in life yakwa nĩnĩkĩaa milestone stages. Ngasya kwetha namũkie ũmũnthĩ nĩvya ũno. Ũmũnthĩ kũituka, ndikethe nĩthya ũũ. Yu kwa tũtilangĩle myaka ĩsu 5 na kwa milestones ii, nĩ kenda twone a picture of mũndũ wendee na kwĩana, ũndũ kwĩtha ilyĩ, nĩ kenda ĩndĩ twĩse kwona the full picture ya milestones isu, ila yavikiwa after 5 years. Okay, 5 years to come, channel yangu itakuwa imegrow sana. Yeah, followers wangu wanaendelea kunifollow. TikTok pia, because kila mũthenya nĩngwataa new subscribers, nĩngwataa new viewers. Yeah, so nitakuwa nimegrow. Yeah. Myaka 5 yonthe. Myaka 5. Vai tũ sub goals twĩ vaa katĩkatĩ, tũivikĩa mwaka ũmwe naĩlĩte kwĩtha nĩkĩto, myaka 2 naĩlĩte kwĩtha nĩkĩto. Ũkũlĩtye in particular music. Ĩĩ. Okay, mwaka ũmwe ndũthela nĩngwĩtha numĩtye o mbathi na videos. Okay, nĩsĩ yu numasya audio, alafu ndiumya videos. But yu as come next year, ngathũkĩa wathi wĩ in full. Whether ni new song, itakuwa audio video. Okay. Si venye nilikuwa nafanya audio, nakaa natafuta pesa nafanya video, no. Ngathũkĩa wĩ mũima. Okay. Na what are you doing, kana wendee kwĩka ata, nĩ kenda, nũndũ wasisya aini ala mavikĩte vala ũkwenda ũvika, music yo nĩ evolvĩte, nĩwĩanĩte over time. Wendee na kwĩka ata nĩ kenda wĩsethĩa wathi waku nĩ mũseo, lakini nĩwaendeea kwĩana na kũneneva, ũkesethĩa wĩ wĩneneva pia wathi waku nĩũendee na kwĩana? Kĩndũ kya mbee nĩendee na ũgain popularity. Nũndũ asu nĩsĩ mo me ũsubscribe, no me watch. Nasya yu kĩ, kĩla yu subscribers me view kĩla ũmanenga. But you as a person, wende na kuimprove na kwĩania wathi waku ata your songs ila ũ release. Ona for example, no ũsisye aini ala ũlũkĩa up to, na ũkasisya wathi woo wa mbee, na wathi woo ũla mekwina ũmũnthĩ, kana ũla mainie yoo, na ũla mainie ũmũnthĩ, nĩmaimprovĩte syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. For example, wathi ũno no improve guitar, next time no kũimprove mavisa, next time no kũimprove audio, na improvement isu syonthe syũkũmwia vaa ĩũlũ. Nĩw'o, nĩw'o, nĩw'o. So, akathi aimprovĩte, so wendee na kwĩka ata kũimprove over time? Okay, kĩndũ kya mbee nĩnendee na kũrelease quality nzeo ya wathi. Ũkethĩa yu kwethĩa naliliisĩte kama kwethĩa ve wathi naliliisĩie, wethĩa video yayo yaĩ low quality, yu nĩendee na kwenda kũrelease ingĩ syĩna high quality. Okay. Ila ũtonya onaku kũwatch more than two times. Okay. Pia nĩ saa isu yu ndikenda nĩ release vau, ũnethĩa, for example, ũkwĩ ĩtina nũmĩasya video kĩthekanĩ. So nĩna mĩvango ya kumĩasya video kũndũ kũseo. Mũsyĩ? Yeah, mũsyĩ. Ũkola kumĩsya kĩthekanĩ, wambe umĩsya mũsyĩ. Kĩthekanĩ na syandanĩ. Okay. Yeah. Kwethĩa wa watch we wona mĩtĩ na mĩtĩ ũtindaa na moyo. Okay, ũngama, ũngama, ũngama. Kĩvĩla kĩu ndwaĩa vu ũtee. Kenda ngwone ũndũ tũkwĩka. Aya, ũsyaĩĩsye vaa nĩ Mũtongoi twĩ na Nicholas, ũngama ovu. Aya, wamũka ata, twamũka nesa, nĩ Patrick Mwenda kuma Chua, nĩ Charlene kutoka Mbingoni. Alikuwa mwalimu wangu wa CRE, napenda nikuwe dancer wake. So, waĩ mwalimu wa CRE, wakũlasya syana makũlyo ta meva? Ai, kwanza Mbaivo no ũtasomete vyũ. Saint Luke Gospel. Transfiguration of Jesus, birth of Jesus, baptism. Ĩvinda ya Transfiguration vokie andũ elĩ ũno. Ĩvinda ya Transfiguration. Kana ti kũu? Lazima. No, go kũu. Kwokie ũ? Anumese. Tinya no kũlya ningĩ. Ningĩ twasomethasya CRE. Kwokie ũ no? Kwokie. Okay. Yesu, okay, isu ya happen iye. Yesu auma kũvoya. Ndavoya. Namo atũme matheea nthĩ. Ngenda moka ũkomana na kala kana mavoisye. Kwa ĩvinda ya Transfiguration ye. Kuna ina kuna tangolwa. Kwokie, Jose kwokie Eliya na mũngĩ. Elijah na mũngĩ. Na Mose. Kana naku ndwendaa Sunday school. Aya, mũsyaĩĩsya yu vaa nĩ kũmina, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya kĩlungu. Wow, my brother here at the University of Eldoret, nĩ town kana nĩ Kesses campus? Hiyo ni main campus. Main campus, ĩla ĩ? University of Eldoret main campus. Oh, no, no, oh, Moi nĩyo ĩ Kesses, tio? Ndo tuned in nikiwa Syokimau, salimia Nicholas sana na mwambie aendelee hivyo, asirudi nyuma. Thank you. Ndũkasyoke ũu. Aya, mtu akitaka kupiga kolabo na wewe, nini inahitajika haswa? Akuje tuimbe. Na 100,000? Tutaongea. Tutaiva. Mtazungumza. Gracious Michael tuned in. Pia mimi ni msanii, nandĩkĩte mbathi o kadhaa, ngũlye mũndũ ĩ niko ĩ. Ndonya kwambĩĩa va wĩthĩe no na record? Okay, ni very simple, ni very simple ĩkũlyo yĩno nĩsũngĩe. Kĩndũ kya mbee, kwetha wĩna wathi, mantha studio. Mantha studio nzeo, ũneene producer nesa. Ya kwambie mbei, uimbe, na ikuwe hivyo ukiimba sasa utajimarket hapo. Asante. Nĩ wini Machakos Town, ngethesye Nicholas, tuko pamoja. Thank you. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya, Kazi Safi, I love his songs with consistency, anaenda mbali sana. Thank you so much. Kwaina Nimebaki na Wewe. Thank you. Kwaina Nimebaki na Wewe. Si wimbo naimba tu, ila ni ombi langu kwako, Mungu wangu, naomba unisikie. Si wimbo naimba tu, ila ni ombi langu kwako, Mungu wangu, naomba unisikie. Oh, Mungu wangu, oh, Baba we, nimeachwa na wewe, naomba unipiganie. Oh, Mungu wangu, oh, Baba we, nimebaki na wewe, naomba unisimamishe. Thank you so much. Ve mũndũ ũkwenda ũkethya tũimina? Yeah, no nĩkethye elĩ atatũ nũndũ onthe nĩmandũmĩte ngethi onthe na maiketheka onthe nũndũ wa time. Kĩndũ kya mbee nĩngũkethya mwĩĩtu asa wĩtawa Jemima Charles, esĩ o Kĩmau. Tĩnona nĩũteyoambĩa navika, nĩngũkethye mũno. Kĩũkethya mwĩĩtu asa ũngĩ wĩtawa Lucy Blessing, e Spain. Nĩ my good friend of mine. Okay. Anambĩa nĩ fan waku mũno na nũkwĩsa kũmantha ũvoye kyathĩ. Thank you. Pia nĩngũkethya Jose Kamulwa, wĩ Huruma, good brother of mine. Pia nĩngũkethya Alicia Kamuu, wĩ Saudi. Nĩngũkethya Irene, Esther, Caroline ukiwa Machakos. Ni wengi hawezi isha. Pia nasalimia Jacinda akiwa Mumando. Na mafans makwa onthe nĩngũmũkethya. YouTube nĩtawa Nicholas Mbongi. Ĩka vayo nĩ support. Ndanolwa next week ve wathi ngwathũkĩa video. Kũu ila objective tũnena nĩsyambĩa next week. So, weka notification, ungojee wimbo, na ubarikiwe. Ala me TikTok already nĩ mwĩna kati. Yeah. Okay. Ve mũndũ wakũlya, mbona ndũnakethya inya syana? Okay, I'm not married. Oh, I'm still young. Oh, young. Nĩ o mũnini naku ndinamba ũtwana. Yeah. Okay. But nĩona mũndũ. Okay. Ndinew'a. Aya, mũndũ enda kũvikia, atonya kũvikia ata? Okay, mũndũ enda ũmbikia, nasya nĩtawa Nicholas Mbongi YouTube. Pia hapo kwa YouTube, pena namba yakwa ya simu, 0798 809 809 05. Kwatongelela. 0798 89 89 05. YouTube iko hapo. Unaweza nifikia tuongee mawili matatu ya. Pia your support is highly appreciated. Barikiwa. Aya, nenda ũminie kĩlungu. Asya kĩlungu kĩtawa We Nũũ, Mũtongoi TV, wĩtawa Nicholas, nĩtawa Steven Mwema na wĩmina, wĩtũngĩa mũvea andũ ala matetheesya. Isu ti story mbingĩ, no yĩya Kalonda thoko ũla wathi. Kalonda. Ĩĩ, Kalonda. Ĩĩ, We Nũũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Steven Mwema, wĩtawa Nicholas Mbondo. Na ĩndĩ wĩtũngĩa mũvea ala matetheesya kũete kĩlungu, no yasya Kalonda thoko ũla wathi. Okay, We Nũũ, mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Nicholas Mbondo, nake wetawa Steven Mwema. So nĩtũngĩa Mũtongoi TV management nũndũ wa ũmbĩtĩkĩlya kũka vaa mũno. Nĩtũngĩa o Mwema mũvea mũno nĩ kũmbĩtĩkĩlya kwĩtha nake mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ. So Kalonda nthaũkĩa ũla wathi. Ausĩtwe nĩ kĩweũ kingĩ na ndenda kĩvulanyo. Ausĩtwe nĩ kĩweũ kingĩ na ndenda kĩvulanyo. Vai ũilye ta Yesũ mwendwa. Vai ũilye ta Yesũ mwendwa, eka ngũlilikany'e. Wendo wa Yesu, agape love. Sikia. Marita Production. Vai ũilye ta Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Vai ũilye ta Yesũ, Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Ũnzeng'etye mũno Yesũ, nĩ wendo waku mũnene, vati ũngĩ, vati mwa waĩlwe nĩ kũthaithwa. Ũnzeng'etye mũno Yesũ, nĩ wendo waku mũnene, vati ũngĩ, vati mwa waĩlwe nĩ kũthaithwa. Vai ũilye ta Yesũ, Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Vai ũilye ta Yesũ, Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Meko maku nĩ manene, ũw'o wa Mwĩai Yesũ, vati ũngĩ, vati mwa mũnyanya wa w'o no uwe. Meko maku nĩ manene, ũw'o Mwĩai Yesũ mwa vati ũngĩ, vati mwa mũnyanya wa w'o noue. Vai ũilye ta Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Vai ũilye ta Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Ausũwe nĩ wendo na matei Yesũ. Waĩthisye ĩkomano, walũngilye ndaimoni na wathayũkya akw'ũ Yesũ ta Ndorokasi. Waĩthisye ĩkomano, walũngilye ndaimoni na wathayũkya akw'ũ Yesũ ta Ndorokasi. Vai ũilye ta Yesũ, Yesũ wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Vai ũilye ta Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Wendo ũtathimĩka. Ekana nakwa nĩthaithe Mwĩai mwene vinya, vati ũngĩ, vati mwa wĩ wendo mũnene ta ũũ. Ekana nakwa nĩthaithe Mwĩai mwene vinya, vati ũngĩ, vati mwa wĩ wendo mũnene ta ũũ. Vai ũilye ta Yesũ, Yesũ wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Vai ũilye ta Yesũ, wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Mwendwa ndũeke kwĩmakĩa, nũndũ Yesũ ayoko, aumisye Isilaeli Misili, ndasindana na mũndũ. Mwendwa ndũeke kwĩmakĩa, nũndũ Yesũ ayoko, aumisye Isilaeli Misili, ndasindana na mũndũ. Vai ũilye ta Yesũ, Yesũ wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Vai ũilye ta Yesũ, Yesũ wendo mũnene, vati ũngĩ, vati mwa ũngĩ ũilye taku. Yohana 15 na mũsoa 13. Wendo mũnene ta wa Yesũ ndwoneka. Akwie nũndũ wakwa naku, mũnyanya wa w'o Yesũ. Haleluya. Wendo wa w'o nĩwonete va? Nĩwonete wendo wa w'o, nĩwonete Yesũ wakwa ũsu wenu. Ũkwete nesa ũkandumye vyũ. Ndisa ũtelemwa nĩ naku, ndisa ũsindwa Yesũ mũkiti wakwa. Wendo wa w'o nĩwonete va? Kwa Yesũ. Nĩwonete wendo wa w'o, nĩwonete Yesũ wakwa ũsu wenu. Ũkwete nesa ũkandumye vyũ. Ndisa ũtelemwa nĩ naku, ndisa ũsindwa Yesũ mũkiti wakwa. Wendo wa w'o nĩwonete va? Kwa Yesũ. Nĩwonete wendo wa w'o, nĩwonete Yesũ wakwa ũsu wenu. Na wetulumoni, nimebaki na wewe, wendo wa w'o nĩwonete va? Yesũ eka ngũthaithe. Wendo wa w'o nĩwonete va? Kwa Yesũ. Nĩwonete wendo wa w'o, nĩwonete Yesũ wakwa ũsu wenu. Na wetulumoni, nimebaki na wewe, wendo wa w'o nĩwonete va? Yesũ eka ngũthaithe. Wendo wa w'o nĩwonete va? Kwa Yesũ. Nĩwonete wendo wa w'o, nĩwonete Yesũ wakwa ũsu wenu. Naku ndisa ũsonoka, ũkwete ta mwana, wendo wa w'o nĩwonete va? Tata ũsanguma. Wendo wa w'o nĩwonete va? Yesũ. Nĩwonete wendo wa w'o, nĩwonete Yesũ wakwa ũsu wenu. Naku ndisa ũsonoka, ũkwete ta mwana, wendo wa w'o nĩwonete va? Tata ũsanguma. Wendo wa w'o nĩwonete va? Kwa Yesũ. Nĩwonete wendo wa w'o, nĩwonete Yesũ wakwa ũsu wenu. Acapella. Wĩ mũnene Yesũ, nĩwaĩlwe nĩ ũthaitho mĩthenya yonthe ya thayũ wakwa. Ũngĩ wĩ tei ta kũoneka vamwe, vatingwa, vatingwa. O tondũ weewie kĩĩo kya syana sya Isilaeli, wasyumya Misili tũ Kanaani, nĩw'e Yesũ. Alimũ. Alyũla maũndũ makwa, nĩthĩwe na ũkũsĩ mwakanĩ.